Үтүө күнүнэн күндү истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит эһиги тэтим чааһа бу телевидениенэн уонна радионан тэҥҥэ тахса турар биэриини көрөҕүт, истэҕит. Студияҕа Ольга Степанова, Максим Владимиров үлэлииллэр, биэриини Прокопий Хабарбыытыга. Дьэ бүгүҥҥү биэриибит биһинэ үс чаастан турар. Ол курдук бастакы түһүмэххэ оттон эһиги бары билэ-көрө сылдьар буолуохтааххыт бүгүн Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Дьөһөгөй күнэ ыытылла турар. Онон сибээстээн кэпсэтиэхпит. Уонна оттон иккис чааһыгар бу нэдиэлэ устата үрдээх улахан, элбэх тэрээһиннээх табаһыттар өрөспүүбүлүкэтээҕи төрдүс съезтэрин тула ыытыллар күрэхтэһиилэр даҕаны, культурнай программалаах даҕаны дьэ усаны үрдээх улахан тэрээһин бара турар. Дьонно тохтоон кэпсэтиэхпит уонна дьэттэн бүтэһиккэ муус устар диэн, диэн ыччат бэстэбээлин бэрэстэбиитэллэрэ кэлэн кыттыахтара. Онон дьэ бастакы түһүмэхпитин саҕалыыбыт. Бастатан туран дьэ бүгүн сылгыһыт күнүнэн сибээстээн дьэ бары сылгыһыттары, республика олохтоохторун эҕэрдэлиибит. Уонна билигин биһиги студиябытыгар тыа хаһаайыстыбатын министрин солбуйааччы Николай Степанович Афанасьев кэлэн олорор. Николай Степанович үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ бастатан туран бу истээччилэри көрөөччүлэри эҕэрдэлээбиппит эйигин эмиэ быһаччы дьарыктанар киһини быһылгы күнүнэн эҕэрдэлиибин уонна бүгүн Мэҥэ Хаҥаласка бу күнүнэн сибээстээн тэрээһиннэр саҕаланнылар буоллаа дии баһаалыста. Биһиги республикабытыгар 2016 сыллаахха Ил Дархан дьаһалынан республикаҕа бу кулун тутар 21 күнэ Һылгыһыт күнэ диэн анаммыта. Онтон бэттэх биһиги республика таһымыгар даҕаны, улуус таһымнарыгар даҕаны бу күнү бэлиэтиибит. Бу күн тоҕо буолбутай диэн дьон элбэхтик ыйыталлар. Ол быһыытынан буолла биһиги учуонайдарбыт, этнографтар, значит, Хака тугун сылгытын ассоциациятын салайааччылара, чилиэннэрэ элбэхтик үөрэтэн чинчийэн баран бу Хүлбэ биир кулун тутар хүлбэ биир күнэ күн уонна ый тэҥнэһэр күнэ диэн биирэ. Иккиһинэн бу күн биһиги Дьөһөгөй айыыттан норуот номоҕун быһыытынан хаха төрөөбүтэ диэн ааҕыллар. Онон бүгүн оттон хаха төрөөбүт күнэ диэн буоллаҕына сөп курдук. Ол курдук биһиги бүгүн Дьокуускай куоракка олорооччулар Дьокуускай куорат Арчы дьиэтигэр биһиги биллэр норуоппут алгысчыта туох алгысчыттара алгыс түһэрдилэр. Онон буоллаҕына манна элбэх киһи кэлэн кытынна. Ити улуустарга эмиэ ыытыллар буолан эрэллэр бу кэлин кэмнэргэ алгыс бу Дьөһөгөй алгыһа диэн буолар. Онон итиннэ бу Дьокуускай куорат Арчы дьиэтин салайааччыта Лариса Константиновна Андреева көҕүлээн итинни тэрийэн ыытар. Ити хаста сыл буолла. Оннуттан Дьөһөгөй уонна биһиги саха дьоно төрүт дьарыкпыт буоларын быһыытынан ис хоһооно үрдээх киэҥ, үрдээх туох улахан диэххэ наада уонна суолталаах. Ол быһыытынан биһиги аҥардас ол сылгыны эт уонна үүт уонна билигин ити сиэлинэн туттар маал ыраастанарга туттабыт. Онон буоллаҕына ити эрэ буолбакка аҥардас бу духовнай өттө диэн эбэтэр бу нематериальнай өттүнэн ылар буоллаххына учулуй эттэххэ биһиги норуоппут элбэх номохторугар, олоҥхоҕо, үһүйээннэргэ бу саха киһитэ бу сылгыны кытта, аты кытта сыһыана элбэхтик биллэр. Ол, ол туһунан биһи номохторбутугар элбэхтик суруллан тураллар. Уонна бу саха сылгыта барытын өйдүүр, бу айылҕаны кытта сибээстээх буолан, бу саха норуотун айылҕаны кытта сибээстиир бу кыыл дьиэ кыылынан дьөһөгөй буолар диэн. Онон буоллаҕына ити билигин биһиги тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ бу тугу сылгы иитиитин көҕүлээһининэн дьарыктанар эбит буоллахпытына онно эбии бу бу дьөһөгөй бэйэтин суолтатын үрдэтэргэ диэн бу кэпсэтиилэр буоллулар. Бу дьөһөгөй күнүн сылгыһыттары күннэрин көрсө тыа хаһаайыстыбатын министрэ Артем Александров приказ таһааран турар. Ол курдук декада ыытылынна. Онно декадаҕа элбэх төгүрүк остуоллар, стратегическай сессиялар салаа-салааннан арахсаммыт кэпсэтии таҕыста уонна сылгы иитиитин, үөрдээн иитиитин туохтааһын көҕүлээһин, государство өттүттэн өйөөн, өйөөһүн диэн уонна оттон бу как раз ити эппит боппуруос бар ити дьөһөгөйү кытта биһи норуоппут билинне материальнай диэн нуччалыыта ону ол ситимин туһунан кэпсэтиилэр элбэхтик буоллулар манна кыым хаһыат ситим бу редакцията манна төгүрүк остуолу ыыппыта онно биһиги көҕүлээччилэринэн Мария Николаевна Христофорова Владимир Николаевич Степанов көҕүлээннэр уонна биһиги минсельхозтары кытта элбэх кэпсэтии таҕыста. Маны таһынан сылгыны үөрдээн ити ити нематериальный эрэ буолбакка биир өттөттөн конечно же биһиги производствоны тэрийээһин. Сылгыттан дохуот аахсыыта диэн уонна оттон билигин кистэл буотах бу ынах сүөһү ахсаана республикаҕа аҕыйыы турар. Ол оннугар бу стабильно бу сылгы ахсаана бэйэтэ бэйэтигэр турар уонна кыратык элбиэн да хорҕоруйуттарга элбээтэ. Уонна биэ ахсаана элбиир, онон ти иннэ дьэлбэх кэпсэтии таххар. Бу чааһынай диэн, бааһынай диэн, кооператив диэн уонна субсидия тиэрдээһинигэр сөп түбэһээри араастаан бары түмсэн игин үлэлии үлэлииллэр. Онон дьэ сааһылааһын барыахтаах барыта 25 племенной хаһаайыстыба бар республикаҕа уонна туох үс конезавод диэн билигин баар буолла. Бу туохха Аммаҕа Строд, туохха Мэҥэ Хаҥаласка Хорообут уонна Кэскил Победа диэн бу туохха Таатта улууһугар. Бу кинилэр хоноҕостору били удьуор удьуор хоноҕостору таһааран хоноҕоһунан тыыны тэрийиэхтээхтэр онтон племенной биэс хаһаайыстыбабыт плем продажа быһыытынан бэйэтин планнарынан 15 бырыһыантан итэҕэһэ суох төрүөхтэриттэн тугу плем продажаны оҥоруохтаахтар. Онон онтон итиннэ ис иһигэр боппуруос элбэх. Ити сылгыны үөрдээн итини боппуруоһугар холобур хорук өттө тэрээһиннээх өттө технологияны тутуһан тугу атыырдарын тэҥҥэ сөпкө араартаан үөрүн туттаран полувозрастной группатынан диэххэ наада бу тиҥэһэтин туспа тутан хоноҕостор туспа иитэн үөр туттаран бириэмэтин сөпкө туһанан эмтээһин томтооһун боппуруостарыгар туспа кэпсэтии таҕыста управление ветеринарии кытта уонна селекционный племенной үлэ боппуруостарыгар киэҥ кэпсэтиини эмиэ саха агроплемҥа мустаммыт кэпсэттибит. Биллэн турар биһиги үс боруода сылгыбытыттан сүрүн боруода баһака боруодата буолар икки тииптаах ол эбэтэр дьааҥы тииба уонна халыма тииба диэн хөп онтон буоллаҕына билигин өссө үһүс тиип диэн бу эми хака боруодатыгар индигирскэй диэн боруоданы Россия миссия хоһугар наукалар киллэрэннэр Якутскайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын научнай института киллэрэн ону билигин Вини Плем диэн бар Рязаньга бу научный исследовательский институт ол халаайчыта как раз бүгүн көтөн кэллэ Александр Михайлович Зайцев ол кинилэр киллэрэннэр бу индигирскэй тиип диэн өссө биир тииптанар буоллубут. Онон били ити сылгыһыттар үчүгдүк билэллэр, сылгыны өҥнөөн көрүҥүн барытын билэр сылгыһыттар бу сылгыһын биир кыра-кыра уратылааҕын үчүгдүк билэллэр. Уонна Мегадьак уонна значит туох Приленскэй диэн биһиги икки боруодалаахпыт Мегадьак киэнэ основной Ньурба оройуонугар онтон бу Приленскэй диэн бу центральный оройуоннарга тарҕанан олорор. Конечно, сылгы иитиитигэр итиннэ научнай үлэ быһыытынан зоотехниктар, селекционердар күүскэ үлэлиэхтээхтэр. Ол биһиги итэҕэспитин эмиэ үнүр кэсэппиппит. Элбэх бу хаҥа нуорма сокуоннар киирбиттэригэр олоҕуран эттэххэ, элбэх селекционный племенной үлэҕэ хаҥа нормативнай базаларга киллэрэн бу үөрдээн сылгыны үүрдээн иитиигэ хаанын аналиһыттан ылан удьуорун чуоккайдааһыҥҥа элбэх үлэ барда билигин Дьокуускайдааҕы Саха агроплем тэрилтэҕэ итинник лаборатория үтүллээн эрэр бу Дальний Востокка соҕотох лаборатория инньэ гынаммыт биһиги итиннэ элбэх үлэни бу Наталья Павловна Филиппова халайсал лаборатория үлэ боҕун ыытта. Николай Степанович, билигин кэпсиине халгыахпын бу ыйытыыны истэн биһиэххэ сөп. Истэбит алло. Алло, дорооболоро. Дорообо. Уус Алдан Дүпсүнүттэн Афанасьев Егор Егорович диэн эрийэбин. Дьэ бу сылгыһыт тугунан чыыста барыларын сылгыһыттары Бу саха сирин сылгыһыттарын барыларын итиитик истинни эҕэрдэлиибит. Дьэ бу сылгыһыт күнэ диэн биһиэхэ Уус Алданнарга 2 тыһыынча сылтан ылата Ыытыллар. Программа оҥоһуллан ыытыллар. Сөптө. Уонна Күлүмнүүр тугугар 145 сааһыгар бу биһи ким Константин Федорович Мигалкин диэн аан бастаан бу сылгыһыт тугун тэрийбитэ. Онон буоллаҕына кини ол онно тэрийбитигэр буолла бу дьэ билиҥҥи курдук ити бу программанан сөптө только это билигин арыйа эттилэр туох сах диэн эттилэр барьердаабыттар иҥиннээбиттэр дьигинэн барьердаах сүүрүү диэн сылгыһыкка суох буоллаҕа дии. Барьердаах сүүрүү диэн бэйэтэ туспа туох буоллаҕа дии. Уонна оҕону киллэрдилэр. Биһи эмиэ оччолорго оҕону киллэрээри гыммыппыт. Туохха буоллаҕына оҕону киллэрдэххинэ тугу мачаакката элбэх этэ. Ол быраастан көҥүллэтии, төрөппүттэн көҥүллэтии, оскуолаттан көҥүллэтии, прокуратураттан көҥүллэтии барыта аны онно оҕо туох ана буолла даҕаны баһым баһым барар. Ону сылгы диэн сылгы буолла тэбиэн сөп, ытыан сөп, охсуон сөп. Онон буоллаҕына итинник тугу тэрийбит киһинэн аан бастакынан Константин Федотович Мигалкин аатын бу сылгы туһугар киллэрэргитигэр диэммит олор биһи саха бу Уус Алдан сылгыһыттара уонна саха сылгыһыттар итини биһи туох баар Туруорсаҕыт диэн. Бүлүүһэ Бүлүүнэн, Халыманан, тугунан барытын биидьийэтин тарҕатаммыт бу туох билиҥҥээҥҥэ диэри бу курдук оонньуу буола иһиллэригэр Константин Федотович Мигалкин олох оруола улахан. Ону биһиги эмиэ ити киһибитин холобура дугуйдаан эбэтэр тыыннаахап дииллэр. Тыыннаахап киэн оттон бэйэтин ат сүүрүүтүгэр туохтаах дугуйдаан киэнэ буолла Москваҕа акка мииннин даҕаны бардын да дугуйдаан аатынан кыал туохха Москвалыыр буоллаҕын. Онтон бу сылгыһыт күрэҕэр Мигалкин аатынан диэн булуохтаах диэн. Сөп. Кырдьыктаан бу Афанасий Егорович үнүр эмиэ ыйытан турар да бу Мигалкин аата хайдара уонна сылгыһыт күнүгэр тугунан эмэ ааттаныан ахтыллыан наада диэн этэн турар диэн. Ну, оттон тэрийээччилэр быһыыларынан быһыытынан эһиги туох дьаһаныгыт итиннэ кылгастык. Егор Егорович боппуруоһун иһин махтал. Константин Федорович Мигалкины биһи үчүгүйдүк билсэр киһибит этэ. Хомойуох иһин олохтон туораан хаалбыта эдэр сылдьан. Ону буоллаҕына кини ити этиилэри сөп, ону бастаан Уус Алданнар бэйэлэрэ ити гитар күрэхтэһиилэригэр онтон хаалыахтара этэ. Онтон улууска киллэрэргэ, республикаҕа киллэрэргэ онно эмиэ туспа туох барыахтаах этии киирбитин кэнниттэн онно анал анал боппуруоһунан көрүөххэ сөп диэн. Атаак буоллаҕына ити хасын ыытыллар сылгыһыт күрэҕэ Мэҥэ Хаҥалас улууһун баһылыга Дмитрий Иванович Тихонов этии киллэрбитэ бу тугун арыы уратытык ыытыахха диэн. Ол иһин ити барьеры көтүтүүлээх уонна оҕолору киллэрдибит. Оҕо киллэриитэ былыр да быйыл даҕаны иһин биир вопростардаах ити сөпкө эрэхтээх ол төрөппүтүттэн көҥүллэтии ирдэбил элбэх. Ону били хэрэҕинэ хэрэхтээх. Ол иһин буолан баран билигин дьэ туох диэн бу кочевниктар оонньууларыгар гин биир республикабыт осинан инники сылларга кыттыаҕа диэн. Ол иһин буоллаҕына эти Дугуйдаан Винокурову кытта билим проект оҥоро сылдьабыт. Минсельхоз, куорат мэрэ Евгений Николаевич Григорьев уонна бу школьнай туох оҕону эрдэттэн сылгыга сыһыарар программаны уонна аты миинэ үөрэтэн, кулунчук эрдэҕиттэн айаһыырга үөрэтэн, оннук дьэ программа оҥорон үлэлээри былаан буола сылдьыбыт. Онон ити вопрос инникилээх диэн этиэххэ наада. Өссө биир истэбит, алло. Алло. Да. Алло. Истэбит. Здраволорок. Здорово. Здраволорок. Бу дьааҥыттан Тороппун. Дьэ бу тугу Ылгыга хаама улахан ити племенной иитиигэ даҕаны үөрдээн иитиигэ төрүөҕү дылыыга бородууксуйаны да дылыытыгар барытыгар бу ылгыны үөрдээһин диэн баар. Билиги билиҥҥи бириэмэҕэ тугу атыырдаах ылгы үөрэ хаамай элбээтаана аҕыс сэттэ эрэ буолар эбит. Бу дойду да иһигэр ити иһэхэ ол Өлүөхүмэҕэ даҕаны Хаҥаластарга даҕаны туоха бу дьааҥыга даҕаны оҕоттоҕо халымаа бардыгар. Мин итинникке итинни түбэлтэҕэ хайдах даҕаны племенной үлэ хатаан барар кыаҕа суох. Уонна иккиһинэн булан төрүөх буох буолар итиннэ. Оттон иһин ити ити биллэр причина. Ол иһин манна ити үбэҕаччыны тэрээннээх тэриллиилээх хаһаайыстыба тэрээннээхтэргэ биэрэргэ диэн баха бу элбэх үөрдээх үөрдээх атыырдаах дьоҥҥо дьонно биэриэхэ наада. Холобур былыргылар булана ити былыр былыргыттан туохтар уон өһөттөттөн сүүрбэттэ диэри үөрдээх атыырдаах дьоннор бааллар. Дьэ олор буллана хаамай кырата 60 бырыһыан ылаллар. Оттон туотатанан элбэҕи буллана 95 үччэ бырыһыан ылаллар. Ол иһин бу туотарга буллана ити хачыны биэриини субсидияны көмө өйөбүлү биэриигэ булан элбэх үөрдээх туохтарга туох хайара комиссия тэрийэн батырдаах дьоннорго биэрэххэ наада. Я, аха. Ити троппун сөпкө ыйтар ити холобур элбэх үөрдээх үөрдээх атыырдаах хаһаайыстыбалар ордук өйүөххэ наада диэн көрдөрүүтүнэн көрөр буолла. Ата ити хөпкө этэр туох диэн бу төһө атыыр төһө элбэх биэни тутартан төһө төрүө атаххарыттан ити вопростары дьон барыта билэр ити вопрос. Ону ити билигин баарын итин аһарбытым Саха агропрем тэрилтэҕэ билигин ыһылгы удьуорун линиятын билэр хаанынан аналиһынан удьуорун таһаарабыт билигин. Ол былыргы ол хараҕынан көрүү буолбатах. Онон буолла бу һылгы удьуордарынан көрөммүт били үчүгэй хаачыстыбатын үөрү тутар хаачыстыбата диэн бэйэтин хаһан аһыыр способнаһа диэн ол барытын төрүө хайдах ыла бу атыыртан ылабыт диэн ол үлэтин барытын научный үлэ олоҕураммыт оннук ыыта сылдьабыт билигин ол иһин хааннарын аналиһин барытын пилиэм хаһаайыстыбаттан барытыттан оноробут конезаводтартан барытыттан уонна иитэр хоноҕосторун барытын хас биирдии хоноҕос ийэтэ аҕата эһэтигэр тиийэ бу хантан хайдах качестволара үрдүгүй диэн ону барытын үөрэтэммит ол быһыытынан билигин тарҕатыыны уонна субсидирование да вопроста оннук тэбэстээх буолуохтар. Николай Степанович, уонна дьэ бу дьөһөгөй күнүн ылыы тэрээһинэ дьэ бүгүҥҥүттэ аҕаланнаҕа диэтинник. Дьигинэ оттон нэдиэлэ саҥатыттан буолла дии араас тэрээһин. Бүгүн сарсын туох ыытыллыа ону кылгастык. Бүгүн 5 чаастан Мэҥэ Хаҥаласка Хотуулаба атынан культура дьиэтигэр һылгыһыттар мунньахтара буолуоҕа, үөрүүлээх мунньах. Сүрүн мунньах. Сүрүн мунньах. Онтон буоллаҕына хассын куон харахха уонна бүгүн онто уже туох аҕалынна плем продажа диэн уонна плем выставка аҕалынна хаамай хүнньэ онно барыта түөрдонтон такка һылгы онно кэллэ бары боруода барыта биһиэхэ бар боруодалар уонна типтэр халыматтан туохтан үөһэ дьааҥыттан тиийэ кэллилэр уонна хоноҕостору атыылааһын барыаҕа уонна Быйыл товарнай һылгыдары эмиэ киллэрэн биэрдибит, ол эбэтэр пельменнэй буолбатах гынан баран, бу атыыга сөп буолуохтаах һылгылары эмиэ киллэрэн биэрдибит. Ити биирэ. Иккиһинэн таһасын һылгыһыттар күрэхтэһиилэрэ буолар. Манна туспа хамыыһыйаннан үлэ барда, барыта 13 оройуонтан предварительно 19 хамаанда кэлэн турар. Ол эбэтэр буоллаҕына бүгүн хамыһыа билигин аккредитацияларын бара сылдьаллар эмиэ спортсменнар курдук улахан оонньуулар курдук биһиэнэ барыта эмиэ онно премьердара һылгы премьера хамыйыһаны аастахтарына биирдэ нууччалыы тыҥыттахха допускайданаллар. Онон билигин үлэ бара турар, онон бүгүн хассын һылгыһыттар улахан форумнара буолан республика һылгыһыттара кэлэннэр Мэҥэ Хаҥаласка төрүт дойдуга хаха дойду туорунна кэпсэтии, ипсэтии элбэх кэпсэтиилэр барыахтаахтар уонна һылгы хайдыытын вопроһу конечно бүгүн улахан мунньахпытыгар постановочнай вопростары киллэрэн уонна ол рекомендация быһыытын резолюция киллэрэммит үлэбитигэр туттуохтаахпыт. Оччо кэлэр өйөбүллэргэ худаарыстыба сыһыаныгар уларыйыы тахсыа турда итинник диэн. Онто худаарыстыба хаһан баар биһи уларытыыны киллэрэбит то хайдыы вопроһугар барыта. Ол хайдыы вопроһа билигин ити олохтоох бэйэни халайыны вопростарыгар биһи функцияларын полномочияларын эбэн биэрдибит. Хылгыы итиитэ онно киирдэ. Онон буоллаҕына ити быйыл бу хаҥа биэрдибит, онон онтуйбут үлэтин туһунан бу ыам ыйыгар, бэс ыйыгар Туох үчүгэйдээҕи, туох куһаҕаннааҕый диэн эмиэ кэпсэтиэн оҥоруохтаахпыт. Нууччалыы эттэххэ плюс и минус. Онтон дьэ хайдыы боппуруоһугар хайдах өссө киирэн кэпсэтиини ыытыахтаахпыт. Дьэ, Николай Степанович, бу сылгыһыт күнүлүү ылыыттан Мэҥэ Хаҥаласка үрдээх улахан ситиһиилээхтик бардын диэн биһи баҕа санаабытын тиэрдибит. Тиэрдибит. Оннуттан бу бастакы бастакы түһүмэхпит түмүктэнэр. Өссө эһиэхэ ситиһиини баҕарабыт. Мин эмиэ түгэннэн туһанан ылгыһыттары уонна хыһыыга, хонууга, кумаарга, куйааска сылдьар ылгыһыт Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит, бүгүҥҥү тэтим чааһа биирии иккис түһүмээр үктэнэбит. Дьэ бу сырыыгаттан эһиги бары бэркэ көрө-билэ сылдьаҕыт бу күннэргэ республикатааҕы табаһыттар төрдүс съезтэрин тула ыытыллар тэрээһиннэр билигин да бара тураллар бүгүн бүгүн бүтэһик күнэ буолар буоллаа дии. Дьэ онон сибээстээн биһиэхэ бу биэрибит биэрибит иккис чааһын ыалдьыттарынан Саха сирин табаһыттарын сойууһун председателэ Альберт Александрович Колесов кэлэн олорор дорообо. Уоннаттан Саха сирин табаһыттарын ассоциациятын бастыгы президенэ Павел Маркович Марказов кэлэн олорор. Дороолор. Дороолор. Дьэ курдук. Дьэ бэҕэһээ үрдэ улахан тэрээһин ыытылынна. Мин санаабар сийиэс биир улахан тэрээһинэ диэхпин баарабын күрэхтэһиилэр буоллулар. Онно дьэ Альберт Александровы быһа эҕэрдэлээн кэбиһэбин. Эһи командаҕыт дьэ бастаан аам үрдүк бириискэ ити Урал массыына тиксибитинэн уонна уолаттарын үрдээх бу спортивнай да өттүнэн бары да өттүнэн үрдээх үчүгдүк кииристилэр дии. Баһаалыста дьонуҥ туһунан кэпсээр. Бастаан кооперативин туһунан кэпсиин дуу, эбэтэр ассоциацияны хайда ыытарын туһунан баалыста. Дороголорум сөбүттэ. Тон бу бэҕэһээ кырдьык эппиккэ курдук аамай тыҥааһыннаах тыҥааһыннаах күрэхтэһии ааста. Ол түмүгүнэн Эбээн Батынтай бастакы командата бастакы миэстэлээтэ. Томпо бастакы командата иккис миэстэ буолла. Уонна Эбээн Батынтай үһүс командата үһүс миэстэ буолла. Ити баар дии. Эһиги улуускутуттан икки команда миэстэлэспит дии. Үрдээх улахан ситиһии буолар буоллаа дии. Онто ити ситиһиилэ кырдьык да көрдөрүүгүт үчүгэй, сүрдээх көхтөөхтүк кытынныгыт. Онтон дьэ бу производство көрдөрүүгүт хайдаҕа иһинэ? Эһинэ кочевник кооператив. Кочевник родовая община. Община буолар дии. Община. Хайдаҕа кини? Бэйэ көрдөрүүбүт тон үчүгэй. Мин бэйэм хаайыстыба бар. Үчүгэй. Билигин хас табалаахкытый? Түөттэн тахса. Хаһан тэриллибиккитий? 2 9 сыллаах. 2 9 сыллаахха 16 сыл 16 сыл устата дии. Ол бастаан тэринэргитигэр наһаа элбэҕи хуо булу дии табаҕыт. Буотун хуох этэ буолла табабыт. Очу кураана хиттаалаабыт китте. 800 табаны 12 сыллаах таалаабыт. 800 табаны ыламмыт. Түөттүн чаалы тириттигитте. Түөттүн чаалы тириттибит. Былырыын иллэрэ аһыл эдьигээн луугар 500 табаны биэттибит. Ол иннинэ забойдаабыппыт. Сан забой. Выбраковка диэн барар. Забойданан бүткүн бүгүн онтон түөттэн чаттан таһардыбыт табабытын. Өссө улуустарга көмөлөһө олорон түөттүһүнчаны иитэн олорор эбиккит. Көрдөрүүгүт үчүгэй. Табаһыттарга икки стаатаннан дьэнэтэ дьиһинэ. Икки стаатаннан. Табаһыттарга тиийэллэр да. Онтон тиийэллэр, миэхэ тиийэллэр. Бааллар. Бааллар. Аны эдэр уолаттар ити бэҕэ Олох олох тиийбэттэр диир кыам хуо бит. Ох, тиийбэттэр диир кыам ох. Уонна таба үлэтэ ыарахан диир кыам ох. Проблема бар, проблеманы Тоннук. быһаарыахпыт би. Миэстэтигэр дьэ. Миэстэтигэр. Уонна дьэ бу эн эйигин бу туунан таллылар дии. Ассоциация табаһыттар союзтарын председателинэн дьэ. Дьэ хайдах быылаахты үлэлиэххиний? Онтон табаттар Туох былааннар да туохтар да интэриэстэрин көмүскүөхтээхпин. Ханна көмүскүүн? Республика. Көмө табарбыытыстыба быһаартым тыа хаһаайыстыбатын министерствотын быһаарыыларыгар итиннэ таба халаатыгар государство көрүүтүн хайы буоллаххыт онно кыттыһаат. Дьэ солото суох буоларым буолуо дьэччи. Бииргэ үлэлиэхтээхтэр буоллар. Бары бииргэ үлэлиэхтээх. Правительство, общественное. Мин эрэ буотах табаттар эмиэ өрө тардыныахтаахтар. Председатель эрэ диэн буолбатах бары диэн. Оччо де улуустарыҥ бары араас-араас көрдөрүүлээхтэр, араас-араас стадалар бааллар. Дьонно үлэлэтиэхпитин наада олору. Дьэ. Ол иһин бээһэ биир табаһыттан кэпсэтэ сылдьыбытым. Нэһилиэк баһылыгын кытта кини уоллааны инньэ диэбитэ бу Альберт Александрович дьэ биһи бэккэ эрэнэр киһибит көрдөрүүтэ үчүгэй диэбит. Онон чахчы үлэлиэ диэн эрэнэрин эппитэ диннэ диэн. Сөп. Аны туран дьэ Павел Марковичтан ыйытаарным. Эн урукку бастыгы президент буола фуллаан дии. Хайдах этэй? Ото бу ассоциация 2005 сыллаахха тэриллибитэ. Табаһыттар ассоциациялара. Оннон бу Дьокуускай куоракка аан дойду табаһыттарын үһүс конгреһа буолбута. Буолбута. Ол чэрчитинэн онтон биһиги бастакы съезпитин ыппыппыт. Онтон бу Альберт Александрович эҕэрдэлиибин. Үрдээх улахан онтон эпиэтинэстээх дуоһунаска тиксибитигэр. Улахан дуоһунас. Уонна онтон табаһыттары табаһыттарын тириэстэрин бу былааһы кытта хитерилээх былааһы кытта онтон бииргэ үлэлээннэр онтон уопсай таба таһлаата хайдыытыгар төһүү күүс буолуохтара диэн эрэнэбин. Дьэ бу малууһугар мин билэр билэр урукку кэмнэргэ олох элбэх таба баар этэ дии. Уонна нэһилиэк аайы баар этилэр. Билигин эһиэ улахан чистайгара баар этэ. О, ото мумулууһун үрдүнэн аҕыс хаһайыстыба дьарыктанар табаһалаатыгар. Үгүстэр онтон родовой кочевой общиналар уонна үс тыа хаһайыстыбатын кооперативтэрэ баар. Табарта 12 стада Уонтан тақа тыһынча таба улахан чистай нэһилиэгэр турар. Уонна онтон биһиги нэһилиэкпитигэр үгүспүт онтон кочевой родовой общиналар буолла. То бу съезкэ биһиги үрдэ улахан делегацияны аҕаллыбыт. Бу табалаах бастакы табалаах кэлиибит буолар. Уонна онтон манна алтуонча киһи кыттыыны ылла. Икки команданы аҕалбыппыт, биир кочевой семьяны аҕалбыппыт. Уонна буолланаттан маны таһынан үс ансамбллаах кэлбиппит. Оҕо ити Хоҥочоон диэн оҕо ансамбла уонна аатырбыт ити народ эбээн народнай ансамбла Хэку ансамбла аҕаллыбыт. Биллэр ансамбл. Уонна ити Экдьен Мола диэн семейный ансамбл аҕаламмыт. Оттон бэйэбитин көрдөрдүбүт. Оттон Осы командныйга түһүрбэкки командаттан бэһис миэстэ буоллубут. Оттон бу бастакы холонуугантан үчүгэй дии саныыбын. Уонна оттон көрдөхпүт дии. Бу дьоннор хайдах киирсэллэрин. Уонна оттон кэнэҕэс көттүгэр оттон үчүгэй дьарыктаах оттон кэлэммит. Оттон хотя бы призовой миэстэлэргэ Бары да баараллар бастаабыт киһи диэн. Баҕаһаналаах олоробут. Уонна түгэнинэн туһанаммын мин бу улууһум баһылыгар махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Бу ансамблы кэлиилэрэ барыларын оросхуота, спортсменнарбыт кэлэллэрин барыларын оросхуота уонна то бу бэйэбит нэһилиэкпит эмиэ Онтон төһүү күүс буолан онтон боччо элбэх киһи. Сиринэн кэлбиккит. Сиринэн кэллибит. Табаларбытын массыынанан аҕаллыбыт. Онон туох бар кыттааччы эмиэ хиринэн кэллэҕэ Улахан улахан караван диэххэ. Улахан караван. Оттон Альберт Александрович эһиги улуускутугар балаһыанньа хайда уопсайынан? Төһө стада баарый, төһө таба баарый итиннэ. Холобур 12 тыһыынчаттан тахса таба бар. Улуус үрдүнэн диэ. Улуус үрдүнэн. Очо хас нэһилиэк аайы стадалар бааллар да? Хас нэһилиэк аайы. Үс нэһилиэк бар, үс нэһилиэк үһүннэргэ стадалаах. Стадалаахтар дии. Бары үчүгэй дуу? Оттон көрдөрүүлэрэ көрдөрүүлэрэ ханнары үчүгэй үчүгэй хаайыстылар хаста бар. Очо хастыы да стадалар баар буолахтар нэһилиэк аайы дии. Нэһилиэк аайы хастыы да стада бар. Дьим манныгы ыйытаарыны холобур таба хайдыытыгар диэн бұл билигин отто биһиэнэ 176 тыһыынча таба баар бул диэн этэллэр дии туохха республика үрдүнэн 162 тыһыынча диэн 176 диэн эппиттэрэ ото эһиги билэргэ бу цифра уларыйа турар ол туох диэн бу холобур 16 гектарларга 104 тыһыынча була иһинэ биллии баар курдук буолар. Ол курдук ааспыт сыллары кытта тэҥнээтэххэ оттон аҕыйаабыт тыкыранна. Ол да булар син элбээбит дии бу аҕыйах устата диэн. Ин элбээбитэ көстөр дитин. Ол аата сөптөөх үлэ ыытыллан турар, ыытылла турар эбит дии. Онон сибээстээн бу сийиэскэ итиннэ улахан этиилэр оҥоһуллар дуу? Отон Туох эрэ санаалар. То самый сүрүн вопрос, кыһалҕалаах вопрос, үс вопрос диэн буолла. Бастатан туран ити үлэһит илии тиийбэтэ. То особенно эдэр ыччат. Уонна онтон иккис вопроспут буоллаҕына бу сир боппуруоһа. Именно бу табаннан дьарыктанар хаһаайыстыбалар сирдэрин оҥотторуу боппуруоһа атын ыйанан баран турар. Уонна онтон ити бөрө боппуруоһа. Бөрө эрэ буолбатах буолла. Адьырҕа кыыл элбээһинин боппуруоһа, үс боппуруоһу таарыйдылар бары. Сүрүн үс боппуруос диэн буолла. Табаҕа биһиги палаткабытыгар Ил Дархан киирэ сылдьыбыта Арсен Сергеевич Николаев. Онон онтон бу биир табаһыппыт Аркадий Прокопьевич Слепцов Кладкин аатынан государственная премия лауреата буолбута. Ону кытта көрсө. Онон онтон үрдөө үчүгэй кэпсэтиилэр буоллулар. Онон онтон баар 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 баарынан онтон туох кыһалҕалаахпытын туох ситиһиилээхпитин ата аҕаста кэпсээтэхпит. Үрдөө үчүгэй кэпсэтии таҕыста дии саныыбын. Бу итин истэн биһиэхэ. Истэбит алло. А, здорово, Здорово. Бу вопрос манна. Чээрэ. Холобура зоналарынан эһиэхэ итиннэ күрэхтэһиигитин оҥорор табыллыбат. Хайаан даҕаны бу Дьокуускайга кэлэн аэропорскоттаах буолуо. Хайаан да Дьокуускайга кэлэн көһүннэххитинэ эрэ табыллар. Эппиэттиибин Аха. Чээрэ итиннэ идэтибит ыйытыгын. Оттон бу 2017 сыллаахха табаһыттар сиэстэрэ эмиэ буолбута. Бу Дьокуускай куоракка аҕыс сыл буолан баран буолла. Бу таба бырааһынньыга онно эмиэ оттон бу Альберт Александрович хамаандата эмиэ бастаабыта. Эбэм тайдар. Аны ото тоҕо бу Дьокуускай куоракка оҥоһулларый диэн. Оттон манна дьон бу правительство даҕаны, ото министерстволар даҕаны общественность интэриэһин тардаары. Да. Бу табаһалаатыгар интэриэстэрин тардаары уонна то бэйэбитин көрдөрөрү буолла. Мин эмиэ туох диэрим интерес тардыыта интерес интерес тардыыта общественность. Общественность интэриэһэ баар буолуохтаах. Баар буолуохтаах. Уонна онтон бу табаһалаата бу биһиги барбыт диэн хим би көрдөрүөхтээхпит буолла. Ото бу Дьокуускай куорат диэн биһиги онтон тэбэр сүрэхпит буолла ди республикабыт тэбэр сүрэҕэ буолла. Дигинэн мин ханаабар элбэх улуустарга ыытыллар дитинник сүлүөттэр ди. Наар Дьокуускайга буолбатах. Хыллата ыыталлар. Хыл аайы барар атын-атын улуустарга. Мен ханаабар Дьокуускайга куруук буола турара буоллар диэн. Тоҕо тэрээһин өттүнэн уонна боппуруоһу быһаарыыга биллэн турар Дьокуускай буолла ди. Иннэ туох диэн алаахкыный кем Альберт Александрович? Оттон миэхэ холобура хылдаайы буолар эбитэ буолла Дьокуускай куоракка. Мин мин не диир гынабын? Олоҥхо ыһыаҕа хылаайы буолар дии. Ол курдук. Манчаары. Би аҕыс сылга биирдэ буолла бу. Ону то хотя бы түөрт сылга биирдэ. Хотя бы түөрт сылга биирдэ буолар эбитэ. Бу күннэргэ бак баа киһи кытынна этиннэ. Уну бу ыйтын истэн миэхэ били кылгааты гынан бара түргө оҕустук. Истэбит алло. Алло, здорово, Здорово. Около Москвы. Эти интереси обывателлер инне алыңнар дьоннор хайда эрэ кырыһына табате атылар сиэбикки диэн основной интерес оннук буолуохтаах. Бастакы бастакы очередь бэйэлэрин интерестерин көрөллөр. Ол хаамыһыллар дьоннор холобура таба иититигэр туомут Киллэриэхтэрэ диэн саныыгыт дуо ити? Кырдьыктаан ити дьон үксэ хорох дьон инньэ дии саныыллар кыама ити биһи холобур бээһэрдэртахпына дьон үрдээн астынар этэ. Астынылар ээ. Ордук бу бассаапка араас ситимнэринэн маны тарҕатыылар этэллэрэ бу бу таҥныбыттары кэрэтин, бу таҥныбыттары үчүгэйин, бу таба үрдүгэр табаны көрдүбүт эҥин диэн оҕо уруу бэккэ билээбиттэр этэ. Ол этим бу бу Дьокуускайга буолара буоллар дии курутун даҕаны дии. Итинник туох ханаалаах түмүк курдук этиҥ. Ото мин буоллаан тобу тэрээһин өттүгэр, конечно, атын иһин сыа халтылар кырдьык баллара буолуо. Ото ити таба этин туһун этэр буоллахха, таба бу дүксөн төкүүн забойданар. Ол иһин онто продукция бут күһүн тахсар буолла. Күһүн тахсан бу кулун тутарга турбат. Барыта бүтэн хаалар. Аҕыйах. Аҕыйах. Тын кэнэҕэс өттүгэ өттүгэр онто буолар да буоллаҕына туспа атыы эргиэн ярмарката ду хорчуопкалар ду тугар онтон эппикки. Ол туһугар үлэлиир буоллаххыт элбэтэн продукцияны элбэтэр туһугар. Элбэх продукцияны оҥорор. Уонна ити барын этэн аһардыгыт табабыт. Оттон элбиир да аччыыр даҕаны. Ото бу естественный процесс бара турар дии саныыбын. Кыахтаах тэрилтэлэр онтон элбии тураллар. Кыаҕа суох онтон рынок буоллаа дии. Кыаҕа суох, конечно, оннуктар бааллар. Эмиэ мөлтөөһүннэр эмиэ бааллар сорох тэрилтэлэргэ. Та билигин үгүстэрин атахтарыгар туран эрэллэр. Уонна стабилизация киирэн эрэбит диэн аттан саныыбын мин. Хата эһиги үлэлиир дьон инньэ дииргит олус үчүгэй стабилизация бара турар диэн. Бара турар. Көнө турабыт диэн. Уонна дьэ Альберт Александрович эмиэ түмүккэр Союз холбоһук председателэ буолар быһыытынан. Дьэ, баҕан ааҕан эт. Туох махтаныам этэ. Бастатан туран улуум главатыгар, республика халалтатыгар, министерствоҕа туох чуолаан Прокопий Романович Николаевка, Баланов Иннокентий Михайловичка. Кинилэр үүрэн-көтөн бу улахан тэрээһини тэрээһини ыыттылар. Кырдьыктан оннук. Уонна ол сыл аайы улуустан улууска буолар. Онно илдьаллар, кытталлар. Уонна түөрт сылга биирдэ бу Дьокуускайга. Дьокуускай куоракка буолар эбит буолла. Кырдьыкта тэһэпкэттиҥ. Кырдьыгын отто улуус аайы куруутун бара турар буолла. Бара турар ээ. Аны зонаннан эмиэ ыытыллар. Зонанан эмиэ ыытыллар ээ, зональнайдар. Дьэһэ, уонна дьэттэн бу табаһыт күннэрэ бүгүн даҕаны бүтэһик бүтэһик күнэ буолар буоллаа дии. Онон дьэ ситиһиилээх баайытыы ыытылынна. Биһи көрдөхпүтүн онон эһиэхэ таба хайдыытыгар оттон үлэҕит иһин биһи махтанабыт эрэ. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит, истээччилэрбит, эһиги бары көрө истэ сылдьаҕыт бу бу күннэргэ, бу нэдиэлэ хаҥатыттан муус устар диэн ыччат бэстибээлэ ыытылла турар. Дьэ онно аграрный сектор диэн баар. Онно дьэ эмиэ элбэх кыттааччы кэлбит. Бүгүн биһиги ыалдьыттарбытынан Кэбээйи улууһуттан бэрэстэбиитэллэр бааллар. Ол курдук Бастатан туран бу тыа хаһаайыстыбатын управлениетын салайааччы Гаврил Гаврильевич Сиэллээхов кэлэн олорор уонна команда салайааччыта буолар буоллаан дии. Бу Кэбээйи улууһуттан кэлбит команда салайааччыта Наталья Николаевна Обутова кэлэн олорор. Уонна ону таһынан өссө кини ветеринарнай лечебница салайааччыта буолар. Онон дьэ кэпсиирдээҕиҥ булу дьаһанныбыт. Баһаалыста бастаан Гаврил Гаврильевич тааҕылыахха дии. Бу бэстибээлде хайдах баран эрэр көрдөхтүнэ. Дороолорум хаҕа эрэ. Бастатан туран бүгүҥҥү үөрүүлээх Хаха иһэрин сылгыһыттарын күнүнэн Хаха иһэрин сылгыһыттарын сылгы иитээччилэрин барыларын итиитиҥ синник эҕэрдэлиибин. Баҕарабын онтон сыспай сиэллээххит сыһыы муҥунан дэлэй турарыгар баҕа санаабын этэбин. Оннотон бэһэҕэ республиканскай сүлүөт туга табаһыттар күрэхтэрэ буолан ааста. Ону биһи хамаандабыт Хүрбэки хамаандаттан эмиэ төрдүс миэстэҕэ тигистэ. Онон онтон арыйдаҕына кыра тиийбэтэ. Ону аныгыскы ыһырыга нууччалыы эттэххинэ онтон результат лучшим диэн. Онтон хамаандабытыгар кисибит уолаттарга, кыргыттарга, осынан команда чилиэннэригэр барыларыгар оттон махталбын тиэрдэбин кэлэн иччэраах иттэн кэлэн кыттыыны ылбыттарыгар оннуттан бу бүгүҥҥү темабытынан молодой аграрий күрэххэ тириэккэ оттон муус устар ыччат фестивалыгар аҕыс эдэр ыччат кыттыыны ыла сылдьаллар ол курдук үс оскуола оҕото биэс исписэлиистэр онно агроном зоотехник технолог, ветеринар, экономист бааллар. Уонна Кэбээйи агрошколатыттан үс оҕо кэлэн кыттыыны ыла сылдьаллар. Бастакы күҥҥэ оттон биэс хайысханнан профиллэринэн күрэхтэһии буолбута. Онно теоретический тест по профилям толорбуттара. Онно практикатын эмиэ. Бу көрүннэр барыта ысхаты базатыгар буолбуттара. Тыа хаһаайыстыбатын техникумугар. Онно агро-школалар агро-школалар оҕолоругар анаан квест оонньуу тэрийбиттэрэ. Үчүгэй баҕайы. Ону таһынан онлайн голосование бастакы күнүттэн саҕаламмыта. Эмиэ хас да түһүмэхтээх видеороликтарга. Ол курдук бастаан Минсельхоз тугар сос сеттеригэр тарҕаммыта. Онтон УСХ сеттэринэн эмиэ туспа билин голосование бара турда. Бэһэ бүппүтэ дии. Бэһэ бүппүтэ. Онно иккис күҥҥэ проект көмүскээһинэ заданиены организатордар бэйэлэр биэрбиттэрэ. Биһиэхэ буллаана тыһынча табаны иитиигэ проект оҥорбуттара. Биһиэхэ биһи командабыт. Онно үһүс күҥҥэ бу эрдэ бэриллибит дьиэҕэ үлэни көмүскээһин буолар. Улууспутугар тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар приоритет диэн биһиги сир оҥоруутун мелиорация проектаахпыт. Ону ону бүгүн ити эбиэтиннэ көмүскээтилэр командабыт. Ол курдук турбаахы, сииттэ ходуһаларын чөлүгэр түһэрэн республика резервной кормовой база оҥоруу диэн туох проект буолбут буолбута. Бу тэрээһиҥҥэ 15 улуустан 98 эдэр ыччат кэлэн кытта сылдьар. Элбэх эдэр ыччаты кытта билсэн, алтыһан, үгүһү саҥаны биллилэр көрдүлэр. Бары аграрный секторга буолла дии. Да, аграрный секторга. Онтон бу маннык тэрээһин буолар оттон тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар ыччат тыа хаһаайыстыбатыгар чугаһыырыгар улахан көдьүүс стимул буолар буолла. Оттон кэлэр сылга бу молодой аграрий диэн тириэги уопсай зачетка киллэрэллэрэ буоллар диэн баҕа санаабытын дэрэбит. Уопсай зачетка. Ол да туһугар итинник тэрийдэххит итинниги диэн. То онно бу молодой аграрий проегы тэрийбит тыа хаһаайыстыбатын министерствотыгар министерствотын үлэһиттэригэр онно чуолаан министрбитигэр Артем Александрович Александровка барҕа махталбытын тиэрдэбит. Наталья Николаевна, дьэ хамаанда халааччыта буолар буоллаан дьэ хамаандаҥ туһунан кэпсээрэ. Мин хамаандам туһунан кэпсээтэхпинэ уопсайа биэс тыа хаһаайыстыбатын специалистара бааллар уонна үс оскуола оҕолоохпун. Хэп ол курдук ветеринар Октябрин, технолог Спиридон, зоотехник Саша, инник Милена экономистаахпын уонна агроном Валентина уонна үс оҕо Каролина, Карина уонна Олеся. Ити бары холбоон оттон сыалай хамаанда буоллулар. Уонна оттон бу күрэххэ бэлэмнэнэммит, бэлэмнэнэннэр түргэн баҕайытык мунньустан дии. Били эрдэттэн олох буолбакка аны бары араас-араас дэриэбинэттэн сылдьаллар. Холобура Мукучуттан, Тыайаттан, инник Сангар, холобура инник курдук сылдьал. Бары холбоһоннор хөп. Түргэнник тэриммиккит. Аха, түргэнник тэринэммит. Онута бастакы тугар бастаан били улуус күрэххэ манна республиканскайга кэлиэхпитин иннинэ от поля до прилавка диэн видеороликка күрэх буолбута. Ити мин сельхоз тугар тахсыбыта. Ол онно били лайктарынан төһө туох хайаабыттарынан хайаан ааспыта. Онтон ол уон тохсустан хүрбэ биирискэ дылы диэн буолар была дии күрэхпит. Уон тохсус чыһылаҕа ити сельхоз техникумҥа кэлэннэр бастакы күрэх этаптарын аастылар. Онтон бу санаатаххына бары даҕаны нырык бэлэмнэнэн, тэринэн, эдэр ыччаттарбыт олох туру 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 отто бэлэмнэр эбит сөп уонна оттон бу тыа хаһаайыстыбатын диэн көрдөххүнэ санаатаххына эдэр ыччаттар бааллар эбит именно тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктаныах өйүөх саҕалыах баҕалара элбэх эбит патриоттар патриоттар бааллар эбит һэ оннуттан бээһээҥҥи күрэҕинэн түмүк эттэххинэ ити тыһыынча төбөҕө диэн бары проект оҥорбуттара. Хас улуус бары биирдиилээн, ону центральный улуус... Көрүҥэ тус-туһунан буолар да? Аха, ону холобура центральный улуустар уонна арктическай улуустар диэн араарыллан. Ону холобура арти... центральный улуустарга именно Сунтаар Кириэстээҕэ уонна Мэҥэ Хаҥалас Хорообут тугун ол тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыытыгар тыһыынча төбөҕө дылы тиийиэхтээхтэр диэн онно проект оҥорбуттара. Онтон ити арктическайдарбытыгар Кэбээйи улууһугар Анабарскай, ини Верхоянскай улуустарыттан көрүллэн бэйэлэрэ эмиэ проект. Хайа, онно тоол биһи оҕолорбут Кэбээйи оттон Сэбээн күөл табалардаах эмиэ ол элбэх табаларбытынан биллэр буоллахпыт дии. Ол иһин табаларбытын сөргүтүөххэ диэн элбэх төбөтүн элбэтиэххэ диэммит онно проект ити оҥорбуппут. Ити проектынан кэпсэтиэхпит эрэ. Бу истэн биэххэ сөп. Истэбит алло. быһынна диэтилэр. Ити кырдьык даҕаны сэбээн күлтон Кэбээйи улууһун биир табанан дьарыктанар нэһилиэгэ буолар буоллаа дии. Итини уопсай төһө таба баар билиҥҥитэ? Билин 5 тыһыынчаттан тахха таба бар уопсайа. Хастаана? 13 родовой община бар. Общиналар де. Общиналар онно муп муп бар, муп себян ден. Ити тыһыынча табаҕалла диэн. Ол бырайыак хайдах элбэтэр туора бырайыак баар итиннэ. Ото билиһи буллаана били көннөрү боростой хоҕус оҥордох бити бизнес-план бириэмэбит ыгым хоҕус онно тоол да буоллар аннаргын презентациябытын бизнес-планнарын ыланнар 200 төбөттөн саҕалааммыт маннык хайаатахпыт маннык гыннахпытына былааннанаммыт аха тириэттэхпитинэ бачча суумаҕа төбөҕө таһаарыахпытын сөп эбит диэммит конкурс курдук буолла конкурс курдук буола этаптарынан кырдьык даҕаны те миэстэтигэр бырайыак оҥоруу буолар аха миэстэтигэр олороннор бырайыак оҥороллор эрдэттэн бэлэмнэнэн буолбакка эрэ онно кэлэннэр миэстэтигэр ити бэстибээл устатыгар маннык туох биэрэр буоллахтара дии боппуруоһунан дьарыктаныҥ диэн оннук буолар буолла онно оҥорохсон киирдиит хата оҕолорго сүрдээҕин оҥорбуттар наһаа оҥорон онуттан ньурбалар аха Ньурба улууһун оҕолорун эмиэ проекттарын наһаа сэргээн көрбүтүм кинилэр буоллаҕына бу билигин аныгылыы техникалаах били дроннардаах диэн тых именно ынах элбэтиитигэр проект оҥорбуттара тыһыынча төбө ону мин көрөрбүнэн кинилэр тыһыынчаттан тахса төбөҕө тириэрдибиттэр этэ быһыылаах уонна киһи өйдүүр гына үчүгэй бырайыактар оннук буолар буоллаа дии сылгыгын бааллар ду бырайыактар сылгыны элбэтиигэ Онтон арааһынай туохтарга бааллар буолла дии. Ким ханнык проегы тохтурунан көмүскүүрүнэн буолла. Талбытынан дьэ. Онно холобура Верхоянскайдар буоллаҕына кормопроизводство өттүтүгэр охтубуттар холобура Верхоянскай ити хоту өттүтүгэр ыалдьар вопрос буоллаҕа дии. Ол иһин хайдах гынан холобура ити олордоммут многолетняя культура хайааммыт туохпутун төбөбүтүн элбээтиннэрэн таһаарыыга диэн эмиэ оннук проект оҥорбуттара. Бу эдэр дьон маладьыастар эбитти. Саамай тутаах боппуруостарын хайыыллар эбитти. Ди ол итинникке үлэлииллэр чахчы тон кэскиллээх буолар буолла. Холобур Дьааҥы улууһугар биллэн турар ити сыл аайы отторун боппуруоһа күүскэ баайы турар, сүөһүлэрин аһатыы эмиэ ыарахан баайытык турар. Ол итиннэ ылсыбыттар олус үчүгэй. Кэбээйи улууһуттан аатырбыт турбаахы ходуһата кэнники сылларга куурар-хатар быһалаах уулар итиннэ туом үлэ барар итиннэ Гаврил Гаврильевичтан тыа хаһаайыстыбатын управление салайааччы быһыытынан ыйытабын. Оттон аһа итиннэ үлэлэр бараллар кыралаан. Ну былырыын күһүн тыа хаһаайыстыбатын министрин холбуйааччы Сахаяна Афанасьевна Павлова управление мелиорации үлэһиттэрин кытта тиийэн көрө сылдьыбыта бэйэтэ илэ хараҕынан. Онно маннык улахан ходуһалардаах туохтаах эбиккит бэйэтэ биһирээн барбыта. Ону оттон биһи Ити чааһыгар үлэлээх дьыбыт өссө мелиоративнай үлэлэри многолетка от от били уу ылар сиригэр биһиэхэ уу ылар сирэ буолла. Ол онно ханнык от многолетнай от үүнэр били салаатын оттон сиэмэтин үөрэттэриэхтээхпит енес хааллар кытта кэситэммит оннуттан үлэ бара турар аха. Науканы сыһыаран туһанан. Науканы туһанан аха. Оннуттан те бу сииттэ түтүгэр эмиэ хүрбэтин таха тыһынчага бар. Урут ити от от өттүтүгэр кыһалҕалаах улустар кэлэннэр хэбэскэ хойсоона оттуллар эбит. Ол ону биһи эмиэ итини били сөргүтээри гынабыт аха. Те уонна оттон бу этэргэ дылы биһиги тугу тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрин эрэ буолбакка холобура билигин потребителлэрбитин эмиэ иитэн таһаарыахпытын наада. Холобура ити ярмарка продовольствие буолар дии. Онно бу кырдьаҕас эрэ араҥата кэлэннэр атлаһаллар арыыны сүөҥэйин биир да эдэр киһи суох холобура. Ону ол бу кэнники бу оҥорон таһаарыгын ылар киһи суох буолааллар диэтир ыччаттарга. Ити түтүөр эмиэ үлэни ыытыахха наада оскуола Детсад оҕо эрдэхтэриттэн билигин аһара искусственнай астар элбээтилэр, үөдүйдүлэр. Ол иһин экологическая скамья эти оҕолору потребителлэри эмиэ чугаһатыахына диэн. Самый сөпкө билэтаатыҥ. Аны Наталья Николаевна дьэ түмүккэр туох диэн эти бу бэстибээлинэн сибээстээн? Тон Наһаа элбэх били талааннаах то бэйэтин көрдөрөр, ынырык өйдөөх оҕолор бааллар эбит. Инникибит оттон тыа хаһаайыстыбатын үтүөр эрэллээх эбиппит. Уонуттан билиҥҥи туругунан били уже улахан кырдьаҕастар көрө хааллар диэн этэбитти. Ону ханаатаххына хо эдэр ыччаттар даҕаны билиҥҥи тугунан ханаатах көрдөххүнэ иитиэхтэрэ хайыннарыахтарын сөп эбит диибин. Кырдьык ити этиҥ олус үчүгэй. Уопсайынан итинник этиини элбэх киһи оҥордо. Бу бу тэрээһиннэргэ элбэхтэ иһиттим. Холобур сибилигин аҕай бу Альби Александрович Колесов кэлэн барта. Эбээн Бытантайтан кини биһиэхэ үлэһит барыбын пока турбат диэн этэр. Эдэр иччит элбэх киһи табаҕа барар диэн этэн аһарбыта дии. Ол аата кэскил баар буолла. Ынах да сүөһүгэ сылгыга да оннук буолуо дии. Холобур итинник үлэннэн хааччыллыы онон дьарыгырыыттан Кэбээйи улууһугар уопсай балаһыанньатыгар хайда эбитэ буоллар диэн. Ыччат санаата. Оттон билигин холобура ити арааһынай блогердар иин бааллар дии. Масаха Михаил син курдук. Холобура итини көрө көрөлөр миэхэ холобура биһиэхэ управление хаста киһи такаадьыта эдэр эдэр олтар тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктана этибитчэннэр. Онон олору кытта эмиэ үлэ бара турар. Тон уонна тон кадр боппуруоһа диэн эмиэ утан быһаха хэрин үрдүнэн дьиҥэ хытыытык турар буолла. Кистэл буолбатах. Холобура биһэ табаһыт тиийбэт. Хас ыстаада дьиҥинэн ыстаадаҕа кычаабыта төртүү бэстии киһи буолуохтаах була. Оннук. Ону биһиэхэ билин иккилии үстүү киһи хайы табаһыт бар. Холобура ыстаадаҕа үлэһит. Ону дьиҥинэн ити таба түтүөр эмиэ үчүгэй аксион ураллара олор үчүгэй буолуо этэ. Хамнастарын иһин үрдэтэн. Эдэр ыччат иһин талаһа этэ. Сөп. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, истээччилэрбит, дьэ банан биһиги биэриибитин түмүктүүбүт, эһиэхэ бары түйөнү ситиһиини баарабыт.